Kukime nai Ngkime kakge, Kukime nai Nagame kakge, Kukime nai Zoume kakge, Kukime nai Chineseme kakge, Kukime nai a Anglome kakge, Kukime nai Nagame kakge, Kukime nai a Banglame kakge. Haimena ze kelum de lei, namai gu video gu topic ge Kuki hezatme lam ge anui discuss tew ra hangge tew ra de lei. Zai railangbe ge, aibe video lam gene anui chî makbe du chî dau ra hangge nnum gai zai mau ze suibe bambe chui bam zaine du comment section ge comment tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Zai namai gu video gu topic ge ze Kuki population ze ndai kie la kau mei, zai Kukime kelo ramme ndaigumbe keria la kau mei, zai Kuki hezatme ne chuna ria kechangbe ge ngkau kau hezatme tai ge keleu ze kebuak kai ni mei, zai Kukime leisi chibe kau ndaigumbe keria la kau mei kacheube ze namai gu aibe gu video gene details anui haimena chi ra hangge tew ra de lei. Point number 1 ge ze anui haimena Kuki population ze chi rai ra de lei. Number A ge Manipur state ge 3.4 million riagumbe lamui lei. Zai pakenabe Assam state ge ze lak kat gene lak na riagumbe lamui, zai pakechumbe Meghalaya ge chang ringeu gene lak kat riagumbe lamui, zai pamedaibe Nagaland ge ze chang ngkai gene chang ringeu riage lamui, zai pamengeube Myanmar country ge ze 1.2 million lamui lei ze cheu, zai paserukbe Bangladesh ge ze chang kereu gene chang ringeu lungki ge lamui, zai aliame United States benai Europe aigumbe ra country ramme ge du Kuki hezatme ramme lamui lei ze kacheu de lei. Point number 2, Kuki village, Kuki kelo ze ndaigumbe keria la kau mei kacheube ze anui haimena chuna chi ra hangge tew ra de lei. Number A ge Manipur, Manipur ge chang kat ze hai mengeu gene chang na ria lamui lei ze cheu, zai chibe ze Senapati district benai a Churachandpur district pe ge ze Kuki hezatme kielang lei. Zai pakenabe number B ge Assam state ge kelak hai medai gene hai mengeu lamui, zai chibe ze Dima Hasao district, zai Karbi Anglong, zai Cachar district. Zai number C ge Meghalaya ge ze kelak hai kat gene hai na lamui, zai chibe ze East Garo benai a West Garo Hill district ge lamui, zai pamedaibe number D ge ze Nagaland. Nagaland ge Kuki kelo ringeu gene chu ze hai kat lamui, zai chibe ze Dimapur benai Kohima. Zai number E ge Mizoram, Mizoram ge kelak ngkai gene chu ze kelak ringeu lamui, zai chibe ze Aizawl benai a Lunglei. Zai F ge ze Tripura, Tripura ge ze kelak kereu gene kelak ngkai lamui, zai chibe ze Dhalai district ge lamui lei. Aibe ze Kuki hezatme zai Kuki bamme kelo ramme de lei. Zai pelane anui Dima Hasao district ge 2011 gu according gene chibe Kuki hezatme gu kelo pelane Dima Hasao district ge kelo hai kat ze hedai ze kechum lamui, zai chige ze Kuki sang Kuki hezatme runne bambe kelo ze riaksena ze kechum lamui, zai Kuki hezatme benai mâ keda hezatme hai lu ze bambe kelo ze himreu ze medai lamui, zai helame ne Kuki hezatme ramme ngkau kau gene mei lungwangbe kelo ze himreu ze seruk lamui lei. Zai Dima Hasao district ge ze Kuki hezatme bam kielangbe ze railangbe ge Haflong, zai pakenabe ge Mahur, Harangajao, Maibang, Langting aibe bam ramme ge ze Kuki hezatme bam kielang de lei Dima Hasao district ge ze. Point number 3, Kuki fight. Kuki hezatme ne chuna riage ngkau kau hezatme tai ge keleu ze herei gai ndi mei kacheube ze chi ra tew ra de lei. Railangbe ge Kuki benai Bangalame 17th century ge kaherei de lei. Pakenabe ge 18 benai 19th century kakge Kuki benai Nagame kakeleu de lei. Zai pakechumbe ge 1917 benai a 1919 kakge Kuki benai Anglome kakge du keleu ze kaherei de lei. Zai pamedaibe ge Kuki benai Chiname chuna present ge Myanmar benai Indiaram kedeime kakge kakeleu de lei. Zai aibe ze 19 benai 20 century kakge kakeleu de lei. Zai pamengeube ge Zoume nai a Kukime kakge kakeleu de lei. Zai chibe ze 1990 benai 2000 kakge Zoume nai Kukime kakge du kaherei de lei. Zai paserukbe ge Kukime nai Nagame chipau chang 2000 gene chu ze chuna ria kechangbe mâ du inchi mak ze lamui re lei ze sa lei. Zai aibe 2000 gene chu ze chuna ria kechangbe ge Kukime nai Nagame kakge kakeleube ze sau mak ze desie i ra hangge mâ ta ze tew ze lamui lei ze cheu ze namai gu video gu topic ge aize paserukbe Kukime nai Nagame 2000 gene chu ze chuna ria kechangbe kakeleube ze main topic de lei. Zai pasenabe chuna present ge Kuki benai Meiteime ze kakeleube ze saukeu mak ze lamui rei de lei Manipur ge ze. Point number 4, Kuki top scholar, Kuki hezatme chuna ria kechangbe ge leisi chibe ze ndaigumbe keria, hu di zai ndaigumbe keria ntu di kau mei zai chirmak ze Kuki hezatme doctor tewbe kau hang dai keria la kau mei kacheube ze chuna pikeu ra de lei, zai leisi chibe ze pikeu rai ra de lei. Railangbe ge 2018 ge All India Rank 35 ge KS mina hangkat, zai chipau chang 2019 ge All India Rank 146 ge IPS mina hangkat, zai chipau chang ge 2020 ge All India Rank 224 IRS mina hangkat, zai chipau chang 2020 ge All India Rank 314 IRTS mina hangkat, zai chipau chang 2021 ge All India Rank 336 IDES, zai chipau chang 2021 All India Rank 411 IRPS, zai chipau chang 2022 All India Rank 453 ge ICCES, aigumbe ki ze chuna ge Kuki hezatme leisi ze chi tat ti kau de lei. Zai aipau peirei du penui kakge leisi chi kau ze du bamrangge nnum gai lei. Kagene chuna ria kechangbe ze online ge available bam ria ze haimena suage kelia gai de lei. Zai Manipur sang Manipur state gene Kuki hezatme doctor tewbe kau mina chang kat ze hai mengeu sone du kieme lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Indian Medical Association ge ze hetatew ze job tewbe kau mina lak chum riagumbe bambe ge 1 gene 2% riagumbe Kuki hezat sang Kuki hezatme runne lei ze sa lei. Dizai nane 3 lakhs riagumbe bambe ge ze Kuki hezat sang Kuki hezatme runne Indian Medical Association ge du mata tewbe kau chang chum gene chang seruk lungki ge lamui de lei. Zai chirmak ze Kuki hezatme doctor gu training tatbe kau chunage America kedei ge du lamui, zai United Kingdom ge du la, Australia, zai chirmak ze pebam kecham kecham zai pe gu country kecham kechambe bam ge du doctor gu course tat kau ramme du misuang ge ze lamui lei. Point number 5 ge ze Kuki hezatme ngkau gene pat kau mei, zai Kuki hezatme ze ngkau gene lungwang kau mei kacheube ze chira tew ra de lei. Zai Kuki hezatme railangbe ge leisi chime ne nnum gaibe ge ze Mongolia gene wang kau ra hangge nnum gai de lei. Zai hangsamme ne nnum gaibe ge ze Chinese gene aibe Kuki hezatme ze wang kau ra hangge nnum gai zai chirmak ze hekua Kuki hezatme hesam sabe tak zai penui gu hekua ne pi gai dadege Tibet Burman gene pat kau ra hangge nnum gai zai mi hangsamme ne South East Asia gene du pat kau ra hangge nnum gai de lei. Zai South East Asia gene pat lu ze Myanmar gene Thailand kedei tat lei be ze du leisi chime zai machi kamime ne sa de lei. Zai chirmak ze mi hangsamme ne nnum gaibe ge ze Indiaram kedei chuna bambe India ge ze North East ge Kuki hezatme ne bambe lui ra hangge du nnum gai de lei. Zai aibe Kuki hezatme ze pe pebam singbe zai penui lungchube bam singbe ze chuna ria kechangbe mâ du chî nchi mak de lei. Kane leuse du nnum gaibe ge ze Mongolia gene zai Chinese gene zai Tibet gene zai South East Asia gene pat kau ra hangge nnum ba nnum gai de lei. Chibe ziegene chunage Kuki menai a Ngkime kakge, Kuki menai Nagame kakge, Kuki menai Zaume kakge, Kuki menai a Anglome kakge, Kuki menai Banglame kakge, aibe samramme panchui panchui ze pe gu century century ge ze kakeleube pat ze bambe rimba ze anui haimena ning chi ra hangge nnum gai de lei. Kagene penui ze chunage leisi chî dibe ziegene, kedeirei lung rabe sau chî dibe ziegene, penui zane rai tat lu ze meramme gu zai meramme kipung ge ze sulu ze bam ra hangge ning di de lei. Aibe ziegene anui du mina hangkat hangkat du chira kanangbe chunage Ngkime nai Kukime Manipur State ge keleu zai kebuak ze bambe loi lube chang dezaine herei ra hangge nnum gai lei, nnum gai lei ze sa ntua zai sa kecheu ze bambe ze Kukime nai a Nagame kakge 2000 gene chu ze chuna ria kechangbe tesi ze inchi mak ze bambe ze aibe herei pipang pat rabe panchui du bam dai di de lei. Chibe ziegene anui mimi ge du mâ ning mi ra zai mimi ge du mâ nting mi ra hanggene aibe video ze pelam dilangbe tew ze teleu gaibe kau de lei. Chibe ziegene anui mina hangkat hangkat du chira kanangbe zai chî makme du chira kanangbe topic zane aize de lei. 2000 gene chu ze chuna ria ge Nagame benai a Kukime kakge kakeleube ze chuna ria kechangbe du inchi mak ze lamui rei de lei. Zai chuna Manipur State ge kakeleube gu pe pibang zai kau tatewbi ne kakeleu kau mei kacheube ze du anui research tew gu kai dezaine misuangga ze kahechibe zai misuangga ze pelam kahechibe ramme pi ra hangge ngau gu lei. Zai Kukime gu history ze ndaigum ze la kau mei kacheube ze du anui mâ chî lume zai anui leisi chî mane, mane chînggum ramme history kaleu ne yi lei be ze du haimena ze kiam tau gai de lei. Zai namai gu video gu topic dilangbe zane age Manipur ge Ngkime nai Kukime kakge keleu loi lube chang dezaine anui Nagame menai Kukime kakge du keleu ra hangge nnum gai zai keleu ra hangge hingbe ziegene aibe video ze chunage teleu ntua gai de lei. Zai ningrui ne ningchî zai ningrui ningchîbe nai ningchî mak pechui ge comment section ge comment tew gai ra hangge kiam gai ze lamui zai zai mâ kedabe video teiwang dai ra hangge haimena subscribe tew gai ze ningnui ka'nchâbe video ramme ze du zai nangnui ngking gai neibe video ramme ze du comment section ge comment tew gai ra hangge du kiam gai ze lamui lei. Aibe gu video tibi ze teleu gai ze bam leu se du haimena pie gai lu ze subscribe tew gai ra hangge du kiam gai de lei. Haimena ze kelum de lei.